Greffage d'un oleaster en olivier. Donc, d rrqem uḥeccad neɣ aẓebbuǧ s teqbaylit ar tzemmurt. Tazemmurt, azemmur, la variété asaraǧ. Donc, شحال aṭas, le 27. Le 28. Le 28 avril 2018, lieu exact, Tamarut, s teqbaylit, s trumit, Tamarut-agi, c'est l'ubac. L'ubac d amkan ur yettḥaz ara yiṭij. Diminutif de Amalu. Amalu, c'est l'ubac, Tamarut, c'est un diminutif. Dagi, première étape, couper la branche à greffer. Donc, d anegzum ucagg ara yettuleqmen. Deuxième étape, préparation, préparation du greffon. Le greffon, s teqbaylit, taxellalt. Tagi d taxellalt. Mbeɛd, introduction. Troisième étape, donc préparation du greffon. Troisième étape, c'est l'introduction du greffon sur la branche à greffer. Donc, ad nekcem taxellalt zdaxel ucagg ad yettuleqmen. Cette manière. Akal-nni. Avec. Quatrième étape, c'est de préparer une pâte au moyen d'une roche, umi s-neqqar teqbaylit tumlilt. Tumlilt-agi, c'est une pâte qui colle naturellement, bien sûr. Il est bio, biologique, naturel, et qui colle mieux que n'importe quelle pâte à coller, mieux que n'importe quel mastic. Tagi d tumlilt n tmurt n Leqbayel, seg wayedeg isemman aṭas n yiɛerqiyab, umlil, umlil n wadda, umlil n tqerwit, umlil ufella, tumlilt. Tumlilt-agi xeddmen yis daɣen tilawin n Leqbayel zik, selɣent ixxamen. Le badigeonnage des anciennes maisons kabyles construites en pierre et en terre battue. Ayɣer i s-xeddmen tumlilt-agi? Parce que tettkuli, tettanṭaḍ. Tagi c'est la quatrième étape. Donc, préparation d'un greffon. Greffon, deuxième greffon. L'art de la manière de le couper, amek i t-gezmen. Gezmen en chanfrein, de manière à ce que il passe dans l'épluchure de l'olivier, dans la peau de l'olivier. Donc, c'est ainsi, et le couper de part et d'autre, de manière à ce que la sève monte sur les greffes. Introduction du deuxième greffon. Préparation minutieuse, ilaq ad yexdem mliḥ. Voilà, on va introduire le couteau d'en haut pour faire passer le greffon. Greffon d taxellalt. Wagi, donc, c'est le greffage en écusson. En couronne, greffage en couronne. Couronne, d lqima i nessen di tmurt n Leqbayel depuis l'Antiquité, wagi yessexdam. Mbeɛd, c'est de colmater, le colmater. Tout colmater toute la branche pour que l'eau ne passe pas. L'eau, la chaleur, la chaleur, l'air et tout. Voilà. Vous voyez, sur la colle. Tagi, normalement, tumlilt-agi, ad naf un industriel ad tt-iznuzun ar tmurt, à l'étranger. C'est mieux que n'importe quelle pâte. C'est mieux que n'importe quel mastic. Voilà, deuxième, troisième étape, quatrième étape. Donc, atan wagi tekfa, mais ad nkemmel. Donc, ad nawi de préférence le ruban. Le ruban adhésif. Le ruban adhésif. Yettnuzu wagi sur le marché, la place des morceaux de tissu qu'on a. Wagi, il est mieux pratique et plus consistant. Donc on a choisi aujourd'hui, pourquoi ? Parce que c'est le 28 avril, c'est le moment idéal, lweqt akk iwulmen i ttleqqim di tmurt n Leqbayel, surtout tazemmurt, tazemmurt. C'est un temps idéal. Iḍelli yewwet ugeffur, ass-agi iṭij, temps idéal, bon ensoleillement pour le greffage des oliviers en Kabylie. Alors, colmater tout. Bah, c'est comme le bonnet de la tête, c'est quoi ? C'est comme le bonnet de la tête, le fracture du front et tout, fracture de la tête. Sur le bonnet, de part et d'autre. Tettɛeddi ara, tettɛeddi ara, mačči tettɛeddi ara lḥamu, tettɛeddi ara lbaɛac, tettɛeddi ara waman, ad d-ali, ad d-ali waman-nni n ttejra, neqqar la sève neɣ, kis qqaren la sève s teqbaylit. La sève, d iɣi, d iɣi. Aman n ttejra, ma ad d-alin, ad d-alin direct, ad d-alin s wadda, d aḥeccad. Sɛan isem. Sɛan isem, qqaren-asen lliqa, mais lliqa-agi sexdamen aṭas i tneqlin. Neqqar-as iɣi, neɣ ana qqar-iɣ uqerquc. Wagi mačči d iɣi, mačči d acebḥ. Ad nini kan aman n ttejra. Donc, de part et d'autre, sya u sya, sya u sya. Aha, wagi tura, ur ttɛeddin la waman, la lḥamu, la abeḥri, la ibeɛɛac. Rien de rien. Voilà. Greffage, amek i s-d-nenna akkenni, en couronne. En couronne d'un oleaster pour qu'il devienne olivier. D aserraǧ. Nekkni azemmur, azemmur n tmurt n Leqbayel, lǧiha, la Haute Kabylie, Tizi Uzzu, presque d acamlal. Nekkni nebɣa ad nexdem aserraǧ-agi, yettarew gar 22 ar 28 ar wattel n zzit. Yerna zzit-is d luxe, luxe de luxe. Telha ẓidet. Donc, la dernière étape. Akka kan i tt-id-, ɣef acu? Ur ttekkes ara la colle, ma tcuf, tfetti-d. Donc, ma yeḥmu le ruban adhésif-nni, tekkes-d llesqa-nni. Llesqa, ma s-ternuḍ wagi, yettaṭṭaf. Ok, donc c'est pour le fixer, le serrer. Bon, voilà. Déjà pour éviter que les greffons ad qelɛen, en même temps, ṭṭfen le ruban adhésif-nni, xaṭer ifetti s lḥamu, donc, ur yettamurt yeḥman. Ça fait le morceau de tissu-agi, c'est pour bien, bien fixer le ruban adhésif sur le, voilà. Dernière étape. Donc c'est bon. S teqbaylit rennun-as Dieu soit loué, c'est-à-dire, inchallah, Dieu soit loué. Inchallah. Ça veut dire lehna u ṣṣeḥḥa qqaren s teqbaylit. Aseggas wayeḍ ad tt-id-naf temɣi, wis tlata ad d-naf azemmur. Bon, le 28, le 28 avril 2018, tamalut, wani tt-igrifin, Saɛid Ben Saɛd.